Yeah, they're Obidient. This message is for Obidient. If you are not an Obidient, please come off there. Come out there. So please, on Saturday, we can't afford to miss the opportunities. The momentum is high. The what's it called? The pressure is getting worse. We're going to start with Surulere in Lagos. Please vote. In fact, let me not even start mentioning names. We have LP candidates all over the place. Now, my advice to you is this: there are some wolf in sheep's clothing. There are some people who are APC members who last minute have been able to swindle their way into the LP. You are in that area, you know them. You are in that state, you know them. Not them. Comot for the line. The good people like Alex Otti of Abia, correct. The female governorship aspirant in Rivers State, correct. The young man in Surulere who is going to remove Desmond Eddie Elliott, correct. You see what I'm saying? That's the idea. Okay, let's remove. In fact, Peter Obi need more governors because he's going to get that mandate. Forget. Forget, things dey happen now. Forget. The portal wey INEC chairman say e spoil before, the portal don come back. The news wey I dey hear now, I never verify, but I'll put it here so that you guys can see. The result on IREV shows that Peter Obi won the election clean and clear. It shows. It's there. But I don't know if it's official because one Baba Datti Ahmed page, parody page, posted it. And there's a person I'm feeling because that guy dey always post things. But me, I no dey can repost those things because I know say no be the man original page. But you see that person dey get strong information. So I want to believe. But we are going to wait for the court to decide. But we know say Peter Obi win the election, right? But this information now, I don't know if it's actually on the IREV portal and all those other stuff. You dig? So, ladies and gentlemen, please and please and please, dear Obidient, don't be discouraged, especially in Lagos, where they are playing the tribal card right now. This, that, that, this. One thing that me, I don't support. Let nobody say, ah, nobody get Lagos. No, na Yoruba people get Lagos. Just like me, I from Warri. Nobody fit tell me say, ah, no Yoruba people get Warri. No. Shey na Yoruba people get Warri? Yeah, okay, let me not use the word now because Itsekiri dey, Ijaw dey, but Urhobo na the majority for Warri. So let's leave it at that. That's a different conversation entirely, okay? Delta Igbo people na im get Asaba. Benin people na im get Benin. Ishan dey among them, but na Benin people get Benin. That's why it's called Benin, as a matter of fact. But anyways, so we're not dragging area now. But in Nigerian constitution, everybody has the right to stay where he like for the country. I'm in the UK now. I can move to anywhere in this UK and say, I choose to stay in Manchester today. Tomorrow is Liverpool. You understand? But so for Nigeria, everybody has the right. Nobody fit tell you say, ah, comot for Lagos, except it does it with violence. But let's not be misguided. Yoruba people na get Lagos. Nobody dey drag with them. But guess what? As a matter of fact, Yoruba people, they among the forefront of people wey dey push Obi campaign. So it's not a tribal thing. Don't let anybody drag you into the wrong fight. It's not a tribal thing. Afenifere endorsed Obi. Obasanjo wey dey ginger say make Obi enter. He's a Yoruba man. So it's not about tribe. It's about one Nigeria and the betterment of the country. Forget all these political gerontocrats who have masturbated themselves in the corridors of power for a period of iron. That's not what we are looking at. The English choke me. Let's stay focused, please, on this mandate. What did I call? Obidient Oye. You know, shout Oye. Type Oye for the comment section. Obidient Oye, Oye. We are in court. We are getting our mandate, but don't get it twisted, okay? You are fresh. If Peter Obi become president, I go fresh pass like this. I dey do show for Lagos by September. By the grace of God, we would have gotten our mandate now before my show. I go give Obidients free ticket. Me, if you want, boy, in celebration of our victory. Again, if you are not Obidient, leave this place. This is not an entertainment post. This is a post to tell our people to go and vote for our people. As a matter of fact, guess what? It's good for you to jump on the bandwagon because this whole fight is not for personal this thing. It's for Nigeria to be great. Once Nigeria is great, the son of a nobody can now become somebody. That's all. That's all. That's all. Thank you. Thank you.